Carice, Bogorodice, zaštitnice i spasiteljice, pomiluj nas, materinski, molite rod hrišćanski. Presveta Bogorodica, sve neka vas čuva, neka vas štiti od svake nevolje, od svakoga zla, od svakoga neprijatelja. Presveta Bogorodice, spasi nas, pomože iskazati veličanstva i čudesa Tvoja, o prečista Mati, koja daruje svernima dok pristupaju i sa strahom poštovanjem dotiču svoj neprolezni pojas. Sve carice,